Кьвед лагьай гьадис, 50 гьадисдикай. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحمد لله, чна лагьанай, эвела арабдал кӀелда, ахпа таржума ийида лезги чӀалал, ахпа шаргь ийида куьрелди, إن شاء الله. عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: بينما نحن عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم، إذ طلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه. Лугьузва Умар ибн Хаттаба رضي الله عنه, чун Пайгъамбардихъ галаз صلى الله عليه وسلم са къуз ацукьнавай, са итим пайда хьана, чун авайвал атана анкай. Чуруяр, кьилин чӀарар мичӀи чӀулав тир ва алай пекерни лап лацу тир. Сефердин са гелни алачир. Ва чакай садазни ам чизвачир, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдин патав мет-метев агудна ацукьна ва капашарни ютурдал эцигна, лагьана хьи: يا محمد أخبرني عن الإسلام. Я Мугьаммад, исламдикай хабар це. Пайгъамбар صلى الله عليه وآله وسلم лагьана хьи: الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьана хьи, ислам ам я хьи вуна шагьидвал авун. Авач лагьана Аллагьдилай гъейри ибадатдиз лайих маса илагь авач лагьана. Ва мадни шагьидвал авун Мугьаммад صلى الله عليه وسلم, яни Мугьаммад Аллагьдин расул я лагьана. Ва капӀ кьиле тухун ва закат гун Рамазан вацран ва закат гун ва Рамазан вацран сив хуьн ва гьаж авун Кябедал, гьаниз фидай мумкинвал аваз хьайитӀа. И хабар кьур касди лагьана хьи, صدقت. Вуна дуьз лагьана. Умара رضي الله عنه лугьузва хьи, فعجبنا له يسأله ويصدقه. Чун ажайиб хьана, вичи хабар кьаз, вичини тестикьариз хьайила. Ахпа ада лагьана: أخبرني عن الإيمان, имандикай хабар це. Пайгъамбар صلى الله عليه وآله وسلم лагьана хьи: أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره. Иман гъун я Аллагьдал ва адан малаикрал, адан ктабрал, адан пайгъамбаррихъ, эхиримжи йикъак. Иман гъун я вуна кьадар къисметдик, кьадардик, хийир-шийирдин. Хабар кьурди лагьана хьи, вуна дуьз лагьана, صدقت. Ахпа лагьана: فأخبرني عن الإحسان. Ихсандикай хабар це. Пайгъамбар صلى الله عليه وآله وسلم лагьана хьи: أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك. Вуна Аллагь Тааладиз ибадат авун я, яни ихсан, Аллагь Тааладиз ибадат авун я ваз гьам аквазвай хьиз. Яни ваз Аллагь Таала аквазвай хьиз ибадат авуна кӀанзава. فإن لم تكن تراه فإنه يراك. Эгер ваз гьам аквазвачтӀа, ва ам четин я акӀа, гьадаз вун аквазвай хьиз ибадат ая. Яни гьам вилик галай хьиз гьисс ая ва гьакӀа хушуъдал ибадат ая. Хабар кьурда мад лагьана хьи, сятдикай хабар це. أخبرني عن الساعة. Сятдикай хабар це, къиямат йикъакай. Пайгъамбар صلى الله عليه وآله وسلم лагьана хьи: ما المسؤول عنها بأعلم من السائل. Ни хабар кьунватӀа, нивай хабар кьунватӀа, гьадаз хабар кьурдалай артух чизвач, пара чизвач. Яни зунни вун сад я, чаз чизвач. Къиямат югъ мус алукьдатӀа, ам са Аллагьдиз чизва. Ахпа лагьана: فأخبرني عن أماراتها. Адан аламатрикай хабар це заз. Пайгъамбар صلى الله عليه وآله وسلم лагьана хьи: أن تلد الأمة ربتها. Ваз аквада лукӀ дишегьлиди вичин агъа хана. وأن ترى الحفاة العراة العالة رعاء الشاء يتطاولون في البنيان. Ва ваз аквада кӀвачел алачир, пекер алачир ва кесиб хперин чубанри кьакьан кӀвалар эцигиз сада садалай акъажар, яни акъажунарзава. Алудиз кӀан сад садалай кьакьан кӀвалар эцигзава. ثم انطلق. Ахпа и хабар кьурди хъфена. فلبثت مليا. Са кьадар вахт алатайла, бязи риваятра атайвал, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьаналда, эвер хъийидаз, суалар гайидаз. Сагьабияр гуьгъуьниз фена эвер хъийиз кӀан хьайила, жагъанач. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьана хьи: يا عمر، أتدري من السائل؟ Ваз чидани и суалар гайиди гьим тиртӀа? Пайгъамбар, Умара رضي الله عنه лугьузва хьи, за лагьайтӀа, за лагьанай: الله ورسوله أعلم, Аллагьдизни ва адан расулдиз пара хъсан чизва. قال: فإنه جبريل أتاكم يعلمكم دينكم. Ам Жабраил малаик тир. Куь патав атанвай тир квез куь дин чириз. Имам Муслима риваятнава. Ва и гьадисдиз тамашайла, чаз аквазва хьи, яни хьун мумкин я, Аллагь Таалади гьахьтин къудрат ганва малаикриз, инсандин, яни аяр, пекер алай, чӀулав чуруяр авай, инсандин, итимдин шикилда аваз, гьадан гуьнгуьнаваз инсанрин вилик атун мумкин я. И гьадисда къалурайвал. Ва гьакӀни и гьадисда къалурзава хьи, илим къачузвай инсан муаллимдин патав агатна хъсан яб гана кӀанзава. Илим къачузвай инсан гьакӀ я, вич къвезвайди муаллимдин патав, тӀалабун патал илим. Ва гьакӀни гьадисда аквазва хьи, яни винелай ийизвай амалар, яни исламдикай хабар кьурла Пайгъамбар صلى الله عليه وآله وسلمди сад лагьай шей лагьана хьи, вуна шагьада гъун я, авач лагьана Аллагьдилай гъейри маса ибадатдиз лайих маса гъуц илагь, ва мадни шагьада гъун я, Мугьаммад صلى الله عليه وسلم Аллагьдин элчи я лагьана, пайгъамбар я лагьана. Ва, яни, أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Гьа икӀ лагьайла исламдиз гьахьзава. Ва ахпа лагьанай хьи, وتقيم الصلاة, ва фард, вад кьил капӀ я. Ва амин Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьай тир: صلوا كما رأيتموني أصلي. ГьикӀ за капӀ ийиз аквазватӀа квез, гьакӀ ая. Яни важиб я гьар са мусурмандиз чир хьун Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم гьикӀ капӀнаватӀа. Ва ам ада къалурнавайди ва гьадисра авазва, الحمد لله. Яни капӀунин шартӀар чир хьана кӀанда, месела, капӀунин вахт хьун, беден алай пекер, аврат, кӀеви хьун, кьибледихъ элкъуьн ва гьакӀа. Михьивал. وتؤتي الزكاة. Мал-девлетдилай закат къвезва, пара мал-девлет авайбуруз. Ва ибурукай, гьибурни чир хьана кӀанзава мал-девлет авай инсанриз. ГьикӀ закат гудатӀа. Закатни капӀ Къуръанда 80-далай виниз тикрарнава. Закат це, капӀ ая. КапӀ ая, закат це, капӀ ая, закат це. КапӀ авуна, закат гайибуруз икӀ савабар жеда, женнетар жеда. КапӀ тавуна, закат гун тавурбуруз ихьтин азабар ава ва ихьтин жегьеннем ава ва гьакӀа аятар 80-далай виниз тикрарнава, гьи закатни ва капӀ санал. Ва мадни, яни, тикрарун, 80-далай виниз тикрарун, им лагьай чӀал, им чӀехи чка кьазва. КапӀунин ва закатдин ислам динда жи. Ахпа лагьанай, وتصوم رمضان. Ва Рамазан вацра 30 югъ ва я ки 29 югъ сив хуьн я, вацраз тамашна. Хьун мумкин я 29 югъ. وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا. Ахпа лагьанай, ваз мумкинвал хьайила Кябедал, Меккадиз фена гьаж авун я. Са риваят атанва хьи, гьажни ва умра. Хъсан я ина фейила таматтуъ умра авун. Яни гьам умрани жезва гьаждилай вилик ва гьажни. Лагьанай Расулуллагь صلى الله عليه وسلمди, وأن تحج وتعتمر. Са риваятда атайвал, ва гьаж авун, ва умра авун. Гьажни ва умра уьмуьрда са сефер хиве авайди гьар са мусурмандин, Аллагь Таалади Къуръанда лагьайвал. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьудай: لتأخذوا عني مناسككم. Гьаж гьикӀ ийизватӀа чир ая завай. Ам Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم вичин уьмуьрда са сефер гьаж авунвай тир, 100000 кьван са асгьаб галаз, ва الحمد لله, ада гьикӀ гьаж авунватӀа, вири гьадисрай сад-садан гуьгъуьналлаз са шейни хкат тавуна чав агакьнава. Ва гьаж ийизвай касди чирна кӀанзава, ктаб кӀелна кӀанда, яб гана кӀанда дерсиниз. Ва гьаждиз фидайла са хъсан чирвал авай инсан галаз фена, чӀехидахъ галаз, я чпин тайфадихъ галаз хъсан чирвал авай са инсан хкягъна кӀанда. ГъалатӀ тежедайвал уьмуьрда са сефер ийизвай ва я кьве сефер ийизвай ибадат я. Ахпа идалай кьулухъ акъидадикай, имандикай хабар кьунай. Ва иманни Аллагь Тааладик иман гъун я, яни иман тасдикьарун я. Ва амани рикӀин къене авай ва мецел лугьузвай ва бедендин амалар я. Яни иман гьам я. Хъсан кӀвалахрал, салигь кӀвалахрал, яни ибадатдал иман хкаж жезвайди я. Гунагь кӀвалахрал, асивилел Аллагьдиз иман зайиф жезва. Ва Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди лагьанай: أن تؤمن بالله, Аллагьдик иман гъун. Аллагь Таала тавгьиддал текарун, Аллагь Таала Раббивилел текарун, яни рубубиятдал текарун ва улугьиятдал текарун ва асма ва сифатдал текарун. И крарал, яни и пуд кардай Аллагь Тааладиз тай-туш гъун тавун. Рубубиятдал лагьайла, цавар, чилел халкьнавайди Аллагь я, ва са шерикни авач. Ва гьар са шей идара ийизвайди, гьар са шейиниз тӀуьн гана, ризкь гана, вичин няметрик кутуна идара ийизва, ва и карда Аллагь Тааладиз тай-туш авач, я хьайи туш. Им текарзава и кардал. Ва гьакӀни улугьиятдал, яни адан илагьвилел. Яни чна ийизвай кӀвалахар, ибадатар вири са гьам патал. Ва и кардик вообще садни кутазвач чна. Садазни къалурзавач. Са вуч ятӀани патал, са вуж ятӀани патал са шейни ийизвач. Аллагь Таала ибадатдал текарзава. Гьар са шей: рукуъ, сужуд, къиям, къурбандар, незур, таваккул, кичӀе хьун, регъуь хьун, гьар са шей Аллагь патал. Яни са инсан чаз пара кӀанзава, Аллагь Тааладиз пара кӀанзава лугьуз. Са инсан такӀанзава чаз, Аллагь Тааладиз такӀанзава лугьуз. Ва гьакӀа. Аллагь Тааладик иман гъун, адан тӀварарик ва сифатрик. Яни Аллагь Тааладиз хьтин гуьрчег аяр, тӀварар, там, камил сифатар авай. Ва и кардайни Аллагь Тааладиз тай-туш гъизвач. Ва гьакӀни Аллагь Тааладин тӀварар ва сифатар Къуръанда вуч атанватӀа, гьабур кьабулзава. ГьикӀ атанватӀа, гьа гьакӀа. Маса манаяр гузвач чна. Арабар гьикӀ гъавурда кьунвайтӀа, гьа гьакӀа гъавурда кьазва чунни. Ва ашаритри хьиз чна таъвилар ийизвач, яни маса манаяр гузвач. Ва са шакни авач, Къуръанда Аллагь Таалади лагьайвал, адан тӀварариз ва сифатризни са шейни чна ухшарни ийизвач. ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. Аллагь Тааладиз ухшар, бензер са шейни авач. وهو السميع البصير, ва ам гьар са шей аквазвай, гьар са шей ван къвезвай ва гьар са шей аквазвайди я, سبحانه وتعالى. وملائكته, малаикрик иман гъизва чна Къуръанда ва суннада, гьи малаикрик гьикӀ атанватӀа, гьабурукай вуч хабарар ганватӀа, виридак иман гъизва. ТӀварар кьунвайбурун тӀварар кьуна, месела, Жибраил, Микаил ва гьакӀа. Ва тӀварар кьунвачиз хьайила, абур гьикьван аватӀа са Аллагьдиз чизва, виридак чна иман гъизва. Ва гьабурукай вуч хабар ганватӀани Къуръанда ва гьадисрай, виридак иман гъизва. Ахпа ада лагьана хьи, وكتبه, ктабрик. Гьилай вилик, жи Мугьаммад пайгъамбардилай вилик, صلى الله عليه وسلم, ракъурнавай пайгъамбарриз ктабар авай тир: Таврат, Инжил, Фуркъан ва маса сугьуфарни. Гьабур виридак иман гъизва. Тек са Къуръандилай гъейри амай ктабар гьилай вилик хьанвай халкьари дегишарнавай тир, кутур, хкутур хьанвай. Ва эхиримжи Къуръан Мугьаммад пайгъамбардиз ракъурнавай, صلى الله عليه وسلم, са гъалатӀни авач, вучиз лагьайтӀа Аллагь Таалади вичи хиве кьунвай, вичел вегьенвай тир, гьам хуьда лагьана. Ва الحمد لله, къенин къал кьадалди дуьньяда гьиниз фейитӀани, гьинлай къачуртӀани, нивай хабар кьуртӀани, Къуръандин аятар вири сад я, ва гьамд хьуй Аллагьдиз. Яни чна жи гъиле авай Къуръандиз гьарф-гьарф са шейни хкуд тавуна, виридак иман гъизва, ва къене авай лагьанвай гафарни Аллагьдин келимаяр я. Ва идалай вилик фенвай ктабар, Таврат, Забур, Инжил, абур лугьузва чна Аллагьдин келимаяр я. Амма чна кӀелзавач. Вучиз лагьайтӀа абур кутур-кукъуд хьанва, чувудри гьабуру чӀурнава. Амма чна лугьузва хьи, Аллагь Таалади ракъурнавай гьа сагъ вахтунда гьам Аллагьдин келима тир ва Аллагьдин калам тир. ورسله, пайгъамбарар. Пайгъамбаррихъ гьибурун тӀварар кьунватӀа Къуръанда, гьакӀа тӀварарикни инанмиш я. Муса, Иса, Гьарун, Закария, Адам, Ибрагьим, Исмаил, Ягья ва амай пайгъамбарар. Ибуру виридак иман гъизва ва чна са кӀусни фаркь твазвач абурун арада. Ва гьабурун виридан динни сад хьанвайди я, ва гьамани ислам я. إن الدين عند الله الإسلام, Аллагь Таалади лагьайвал, Аллагь Тааладин вилик дуьзгуьн дин ислам я. Ва маса аятда лугьузва хьи, исламдилай гъейри са чӀавуз садан динни за кьабулдач. Къияматдин юкъуз жегьеннем эгьлияр я. Тек са Мугьаммад пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдин шариатдай ва ислам дин гвай инсандилай гъейри. Амайбур вири жегьеннемда твада лагьанва Аллагь Таалади Къуръанда. Ва пайгъамбаррин тӀварар кьурбурук тӀварар кьуна иман гъизва. Ва кьун тавунвайбур, гьадисда атайвал, 124 000 пайгъамбарар хьанва, гьар са халкьдиз, гьар са миллетдиз ракъурнава. Аллагь Таалади вичин ислам дин гъавурда кутун патал. Ислам дин, яни Аллагь Таала ибадатдал текарун сад хьанвайди абурун. ТӀагъутдикай яргъаз хьухь лагьана. Яни вири пайгъамбарар гьа са эмир гваз ракъурнавай тир, са Аллагьдиз ибадат ая ва тӀагъутдикай яргъаз хьухь. ТӀагъут Аллагьдилай гъейри ийизвай ибадатар, илагьар, вири. Ам язва тӀагъут. واليوم الآخر, ахпа Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьанай, эхиримжи йикъак иман гъун. Яни инсан рекьин, кьилай кьулухъ сурун къене жезвай суалар, няметар ва яки азабар, Аллагьди вичи хуьрай. Сурун азабар. Сурукай къарагъар хъувун, сургъу-суал хьун, гьисаб хьун, къияматдин юкъуз. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдин яд алай вир ва терезар, сиратӀун муькъвелай фин, женнет, жегьеннем, сургъу-суал ва гьибур вири гьахъ-гьисаб. Ва жи Къуръанда къияматдин, яни эхиримжи йикъан ва барзах алемда, яни сурун къене жезвай гьахъ-гьисабар. Ва ахиратда, ва ахиратдикай, яни Къуръанда ва суннада, яни гьадисра сагьигь, вуч хабар атанватӀа, виридак иман гъизва чна. Ва ахпа Пайгъамбар صلى الله عليه وآله وسلم лагьанай: وأن تؤمن بالقدر خيره وشره. Ва текрарна лугьузва хьи, ва мад вуна иман гъун я кьадардик, кьадар-кьисметдик, адан хийир ва шийирдик. Кьадардик иман гъун лагьайла, яни Аллагь Тааладиз гьар са шей чизвай тир. Ва гьар са шей хьана кӀан хьанва. Ахпа гьабур Лавгьул Магьфуздал къелемди кхьенва Аллагьдин эмирдалди. Ахпа гьабур халкьнава гьар са шей. Яни вири кхьенва Аллагь Таалади гьар са шей халкьдалди. Ва инсандизни ихтияр ганва дуьзгуьн рехъ ва чӀуру рехъ кхьихьдай. Ва Аллагь Таалади дуьзгуьн рехъ къалурун патал пайгъамбарар ракъурнава. Ийимир лагьанва. Яни вичин ихтиярдалди чӀуру рехъ кхьихьайла, гьелбетда, адаз Аллагь Таалади азабар гуьзлемишзава лагьанва Къуръанда, гьикьван хабарар ганва. И исламдикай хабар кьур вахтунда, яни шагьада гъана, капӀ авуна, закат гана, Рамазан сив хвена ва мумкинвал хьайила гьаж авуртӀа, гьажни умра авурла, зун мусурман я яни лагьайла, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьанай: ун, мусурман я. Ва имандикай хабар кьур вахтунда Аллагьдик, малаикрик, ктабрик, пайгъамбаррик, эхиримжи йикъак, кьадардик, хийир-ширдик иман гъайидалай кьулухъ, зун муъмин яни лагьайла, лагьанай Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди: ун, муъмин я. Бязи риваятра шагьада, капӀ, закат, сив хуьн ва гьаждилай кьулухъ ихьтин гафарни атанвай, ва жендек чуьхуьн гъусул хьайи вахтунда, жунуб хьайи вахтунда, яни шегьветдал ахварай ва я ки юлдашдив галукьна, жунуб хьайи вахтунда, яни жендек чуьхуьн важиб хьайи вахтунда, жендек чуьхуьн ва дастамазни тамамвилел къачун, гьамни кутунвай. Ва имандикай рахадай вахтунда ихьтин гафарни лагьанвай رسول الله صلى الله عليه وسلمди: وأن تؤمن بالجنة والنار والميزان. Ва женнетдик ва жегьеннемдик ва терездик къияматдин йикъан гунагьар ва сувабар алцумзавай, гьадакни иман гъун. Ва Сагьигь Муслимда атанвай гьадисда Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьуз хьи: ذاق طعم الإيمان من رضي بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم رسولا. Имандин дад акуна а касди, Аллагь Таала Рабби яз рази тир, ислам дин яз ва Мугьаммад صلى الله عليه وسلم Аллагьдин элчи яз. Ва Бухари, Муслимда гьадисда Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи: ثلاث من كن فيه وجد بهن حلاوة الإيمان. Пуд шей нин рикӀе хьайитӀа, гьада имандин ширинвилин дад аквазва, ширинвал гьиссзава. من كان الله ورسوله أحب إليه مما سواهما. Аллагьни ва Расул низ виридалайни пара кӀан хьанатӀа, гьатта вичелайни. وأن يحب المرء لا يحبه إلا لله. Ва са инсан пара кӀанзава адаз анжах Аллагь патал. Яни Аллагь Тааладиз кӀанзавайвиляй гьидазни гьам пара кӀанзава. وأن يكره أن يرجع. Ва гьакӀни са инсан такӀанзава адаз, вучиз лагьайтӀа Аллагь Тааладиз ам такӀанзавайвиляй. Ва ахпа лугьузва хьи: وأن يكره أن يرجع إلى الكفر بعد إذ أنقذه الله منه كما يكره أن يلقى في النار. Ва пуд лагьайди, яни диндилай алатун гьакьван такӀан хьана кӀанзава, Аллагь Таалади вич къутармишайдалай кьулухъ жегьеннемда цӀукай. ГьикӀ? Яни акьван такӀан хьана кӀанзава хьи куфр, яни исламдилай гъейри маса диндиз аватун, ислам диндай акъатун. Адаз акьван такӀан хьана кӀанзава хьи, гьатта имандин дад, ширинвал, лезет хкуддайвал. ГьикӀ цӀуз вегьидайла вичиз такӀан ятӀа. Гьа касди имандин ширинвилин дад гьиссзава. Ва гьакӀни Ибн Ражаб, رحمه الله, яни иман, яни мусурман, яни там муъмин хьун патал ихьтин гьадисар гъизва. Лугьузва хьи, Пайгъамбар صلى الله عليه وآله وسلم лагьана лугьузва: مثل المؤمنين في توادهم وتعاطفهم وتراحمهم مثل الجسد. Яни муъминрин мисал, муъминар, яни чпин кӀанивал, регьимлувал, чпин рикӀяр сад хьана, са беден хьиз хьана кӀанзава. Яни са беден хьиз хьана кӀанзава. Гьа гьакӀ хьайитӀа, гьа гьабур язва дуьзгуьн муъминар. إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالحمى والسهر. Бедендин са кӀус, я, меселан, кӀвач тахьайла, вири беден тазва ва яки къайнар жезва. Яни мусурманар дуьньядин ятӀа кьиле са низтӀани эзият фейила, и кьиле рикӀиз эзият физвачтӀа, ам там муъмин туш. Бухари, Муслимда гьадисда атанва: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. Там иман гъанвай муъминар квекай жедай туш лугьузва, там иман гъидай туш гьатта пара кӀан жедалди жуван стхадиз жуваз вуч пара кӀанзаватӀа. КӀан жедалди жуван стхадиз жуваз вуч кӀанзаватӀа. Имам Агьмада, رحمه الله, Муснад ктабда Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдавай хабар кьурла, виридалай хъсан иман вуч я лагьайла, лагьана хьи, أن تحب لله. Аллагь Таала патал са вуч ятӀани пара кӀан хьун. وتبغض لله. Аллагь Таала патал са вуч ятӀани такӀан хьун. وتعمل لسانك في ذكر الله. Мез гьамиша я, гьар са вахтунда зикридал ала. وأن تحب للناس ما تحب لنفسك. Ва инсанризни гьа жуваз кӀандайвал авун. Яни жуваз вуч кӀандатӀа, гьабурузни гьа кӀвалах ваз кӀан, гьабуруз хьана кӀан хьун. وتكره لهم ما تكره لنفسك. Ва вуч такӀанзаватӀа инсанриз, яни жуван нефсиниз вуч такӀан ятӀа, амайбурузни гьа кӀвалах кӀан хьана кӀан тахьун. Ва эхирдани, وأن تقول خيرا أو تصمت. Ва я хийир рахурай, я кис хьурай. Ва ахпа Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامдавай хабар кьунай игьсан вуч я, ва Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьана хьи, вуна Аллагь Тааладиз акӀ ибадат ая хьи, ваз гьам аквазвай хьиз, ваз ам аквазвачтӀани гьадаз вун аквазва. Аллагь سبحانه وتعالىди лугьузва хьи, إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Гьакъикъатда Аллагь سبحانه وتعالى вичикай кичӀебурухъ галаз ава ва мугьсинунрихъ галаз, игьсан ийизвай. Яни Аллагь Таала гьина аватӀани вичихъ галаз гьиссзава. Мугьсин гьина аватӀани Аллагьдикай кичӀезва ва гьина аватӀани Аллагь Тааладиз аквазвай хьиз, вичин вилик галай хьиз гьисс ийизва. Гьадисда лугьузва Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди: إن أحدكم إذا قام يصلي فإنما يناجي ربه أو ربه بينه وبين القبلة. Яни лугьузва хьи Расулуллагьди صلى الله عليه وآله وسلم, имам Бухариди риваятнава, куьне капӀ ийидай вахтунда ам Аллагьдихъ галаз чинеба рахазвай инсан я. Аллагь Тааладихъ галаз рахазва лагьай чӀал я. Ва ахпа хабар кьунай, къиямат югъ мус алукьзаватӀа. Ва Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьана хьи, я ваз, я заз а кӀвалах чизвач. Вучиз лагьайтӀа Аллагь سبحانه وتعالى лагьанва хьи Къуръанда: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير. Гьакъикъатда къиямат йикъан элим са Аллагьдив гва. Ва гьиниз мус марф къведатӀани гьадаз чизва, ва дидейрин руфуна, яни аялрин кӀвалени вуч аватӀа, гада жедани, руш жедани, сад жедани, кьвед жедани, гьамани са Аллагьдиз чида. Кьиляй, яни гъвечӀиз амаз. Ва нин кьилел вуч къведатӀани пака садазни чизвач са Аллагьдилай гъейри, ва гьар са инсан гьи чилел мус рекьидатӀани чизвач. إن الله عليم خبير. И крар вири тек са Аллагьдиз чизва. Аллагь Таала гьар са шей чизвай ва гьар са шейиникай хабар авайди я, سبحانه وتعالى. Ва ахпа Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامдавай хабар кьурла, къиямат йикъан аламатрикай лагьайла, ада лагьана хьи, أن تلد الأمة ربتها. ЛукӀ дишегьлиди аквада хьи ваз вичин агъа хана. Яни лукӀ дишегьлидиз руш хьайила кьулухъ, лукӀвиляй акъатурла гьадан руш, вахтар алатайла диде мад лукӀвилиз аватзава гьа руша, рушан гъилиз, яни лукӀвилиз аватзава ва рушаз вичиз хабар авачиз. Ва ибур хьанвайди исламда гъазаватар авай ятӀа сагьабийрин, табиинрин, таби табиинрин девирда. Ахпа лагьана хьи Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди: وأن ترى الحفاة العراة العالة رعاء الشاء يتطاولون في البنيان. Ваз аквада хьи кӀвачел алачир, кьацӀил пекер алачир кесиб чубанар хиперин кьакьан кӀвалар эцигиз сада садалай алудиз акъажунарзава. والله أعلم, алимри лугьузва хьи, им лагьай чӀал я хьи, яни садан вили авачир инсанар ва са кепекдив галачир инсанар, гьабуруз везифе гана, Твар-ван хкаж хьана, мал-девлетар хьана, яни лазим инсандиз чка ава ганвач, лазим инсандиз чка ганвач, лазимсуздиз ганва. Гьахьтин заман атайла чир хьухь, къияматдин эхир я, гьакӀ лагьай чӀал, والله أعلم. Ва гьадисра атанва, эмин инсан хаин яз гьисабзава. Эхир къияматдин югъ мукьва хьайила. Ва хаин инсанар эмин яз гьисабзава. Гьахъ гвайди батӀил яз къалурзава. Ва батӀил инсанар, яни таб яз, дуьзгуьн чӀуру дин гвай инсанар ва яки чӀуру гафар гвай инсанар гьахъ яз къалурзава. Ва гьадисда Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва: إذا وسد الأمر إلى غير أهله فانتظر الساعة. Яни чӀехи пешеяр, чӀехи кӀвалахар вичин сагьибди гвачирла, чир хьухь, къияматдин къван мукьва я ва вил алаз хьухь лугьузва. Ва къенин юкъуз Аллагьди гьидаят гурай, гьатта ваз гвазва хьи, яни са кепекди гвачир инсанар гьатта мусурманрин рикӀеризни фенва. Месела, туп къугъвазвай машгьур инсанар, манияр, мукьамар язавай, кепекди галачир инсанар, гьабур тӀварар машгьур хьана дуьньяда, пулар гьабуруз ава. والله المستعان, гьатта капӀзавай, тавгьид агьли лугьузвай стхайрин рикӀизни галаз гьахьнава гьабурун тӀварар ва яки гьабур гьина къугъвазва, гьи группадик ала, гьи тайфадик ала. На лугьуда ибуруз маса дерс амач. Пайгъамбар صلى الله عليه وآله وسلم гьадисда лугьузва: إن من أشراط الساعة أن يرفع العلم ويظهر الجهل. Къияматдин къван аламатрикай, ишарайрикай ам я, илим амукьдач, илим хкаж жеда, ва жагьил, авамвал арадиз къвезва. Лугьузва хьи маса гьадисда: أنه يقبض العلم بقبض العلماء. Арадай алимар акъатна, жагьил, авамвал вини арадиз къвезва. حتى إذا لم يبق عالم. Гьатта са алимни амукьзавач арада. اتخذ الناس رؤوسا جهالا. Авам, зун алим я лугьуз къвезвай, гьабур кьуна, гьабурувай хабарар кьазва, суал гузва, диндикай хабарар кьазва. فسئلوا فأفتوا. Хабар кьурла жавабарни гузва. Чин тийиз. فأفتوا بغير علم. Илимсузвиляй жавабарни гузва. Ахпа лугьузва хьи رسول الله صلى الله عليه وسلم эхирдай: فضلوا وأضلوا. Чпи чебни чӀуру рекьиз ракъурла, яни чебни рекьелай алатнава ва масабурни чӀуру рекьиз ракъурзава. Ва эхирдай лагьанай хьи, кесиб кӀвачел алачир чубанри сада садалай алудда ва кӀвалар кьакьанариз. Ва къенин юкъуз чаз аквазва гьикьван гьарис я гьа кардал. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди кӀвал, Гьасан аль-Басриди رحمه الله, чӀехи табиинрикай, лугьузва хьи, вич лагьана Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم кӀвалариз фейитӀа лагьана, гъил хкажурла гъил къаву агакьзавай. Яни гьакьван аскӀан тир. Ва кӀвалар екебур тушир, гегьеншбур тушир. رسول الله صلى الله عليه وسلم са сефер Мединада фидайла сагьабийрихъ галаз кьакьан кӀвал акуна. Им вуч я лагьана, хъел атана. Яни вичин асгьаби, вичи тербияламишзавай асгьабидихъ кьакьан кӀвал ава. Ахпа са юкъуз гьа кӀвалин сагьиб атана Пайгъамбардиз гъил ягъиз кӀан хьайила, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم гъил ягъанвач, гъил кьунвач. Сад лагьай сефер, кьвед лагьай сефер, са шумуд сефер хьанва. Гьейбет авайвиляй ада са гафни лугьуз хьанвач. رسول الله صلى الله عليه وسلمдикай регъуь хьанва. Асгьабривай хабар кьуна, лагьана хьи, ида رسول اللهди вучиз икӀна? Гъил ягъайла гъил кьунвач зун. Сагьабийри лагьана хьи, адаз ви кьакьан кӀвалар акурла хъел атанва вакай. Фена гьа кьакьан кӀвалар чукӀурна. Ибур я асгьабияр رسول الله صلى الله عليه وسلمди тербияламишнавай. Ва ада миски, лугьузва хьи табиинри, мискӀиндин къенез фена гъил хкажурла къаву акьазвай тир лугьузва. Ва гьадисда атанва мискӀинрал, мискӀинрай аяр авуна гьарда вичин, гьадал фурс ядалда. Чир хьухь лугьузва гьам къияматдин къан аламатрикай я. МискӀинар гьа Аллагьдин кӀвал. Аллагьдин кӀвал безетмишун, аяр авун, фурсар я гьадал, къияматдин къан аламатрикай я лугьузва. والله أعلم. وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ва эхирдай, чан стха, фикир це, яни капӀ авун, закат гун, сив хуьн, ибур вири, гьижаб алукӀун, ибур вири исламдикай я. Яни иман ислам я, ислам иман я. Яни Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم вучиз лагьайтӀа эхирда вуч лагьанай гьадисдин, Жибраил тир ам атанвай квез куь дин чираз. Яни Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم а гьадисда къалурай кьван амалар, рикӀин, мецин, бедендин вири язва дин. Гьа им я дин. Гьа им я дин. Заз исламдикай хабар ава, зун гьакӀа мусурман я лугьун. Ам туш дин. Зун мусурман я, зи буба мусурман я, зи хуьре авайбур мусурман я, зунни мусурман я. Ам туш дин. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьана хьи намаз, лагьана хьи шагьада гъун, намаз авун, закат гун, сив хуьн, иман гъун. Эхирда лагьана хьи гьам дин чириз атанва. Яни дин тӀвар ганва гьадаз. Дин гьа им я. والله أعلم، وصلى الله وسلم على محمد.